Bueno, vamos a continuar con el moño de la sandalia. Aplicamos la combinación del fucsia con blanco que hice. Lo aplicamos sobre el área que va por dentro del moño. Vamos a aplicarlo plano. Y luego aplicamos sobre todo el borde, haciendo una pequeña sombra con el fucsia. Aquí estoy utilizando un pincel número 2 porque es un área pequeña. Difuminamos bien. Y damos sombra con el fucsia. En toda esta área iría sombra. Aplicamos poquito para que no se nos vaya a dañar la parte que va con luz. Difuminamos bien. Ahora vamos con este otro lado. Esta es la parte de adentro de la tira de la sandalia. Aplicamos el rosa. Difuminamos. Y aplicamos el fucsia. La sombra iría en esta parte y en esta parte de acá abajo.
Si vemos que se nos ha acortado mucho la parte en luz, le aplicamos más rosa para definir bien y en los lados el fucsia. Aquí vamos a aplicar el rosa en la parte de adentro del moño. E igual que hicimos en el otro lado, aplicamos la sombra con el fucsia. Difuminamos y con el rosa difuminamos e integramos bien el color. Utilizamos el vino tinto para realizar esas líneas que lleva por dentro. Para resaltar aún más esta parte. Aquí ya lo hice en todo el moño, vamos a hacerlo en la parte que va a la tira de la sandalia. Realizamos las líneas de una manera que nos quede uniforme, que no nos vayan a quedar unas más anchas que las otras, calculando más o menos el espacio. Repasamos y vemos la necesidad para que nos queden todas de una misma intensidad el color. Ahora vamos con el tacón. Yo voy a utilizar un negro satinado. Este negro da visos, entonces queda muy bonito. Pero si ustedes no pueden conseguir este tipo de pintura, lo pueden hacer con el negro mate. Vamos a aplicarlo sobre todo el tacón plano, definiendo bien los bordes, que nos quede parejo. En esta parte debemos tener cuidado de no pasarnos para no dañar lo que ya hemos pintado. Aplicamos plano y vamos difuminando que nos quede parejo. Ya en esta parte del tacón que es más delgada podemos utilizar un pincel más pequeño, un número 2. Aquí ya se nos
nos queda como muy perdido la parte del tallo de la flor, entonces vamos a aplicar el amarillo primario para darle más luz, que cuando coloquemos el negro nos resalte, no se nos pierda. Definimos bien el borde. Continuamos pintando el tacón. Tratamos que nos quede lo más parejo posible. Con un café más oscuro vamos a aplicar la parte donde va como la suelita del tacón, y vamos a continuar con el negro. En esta parte donde va como la plantilla de la sandalia. Vamos a aplicar en toda esta área el negro en ambos lados. Definimos bien que nos quede lo más derecho posible. Y vamos a pintar toda esta área con negro y esta área de acá. Aquí definimos bien toda esta parte que donde van las flores y las hojas, para poder pintar la otra área que va con negro y poder utilizar un pincel más grande para pintar. Pero primero tenemos que definir estos bordes. Ahora sí podemos utilizar un pincel más grande. Aquí estoy utilizando un número 4
Esta parte también va con negro. Toda esta área con negro. Esta parte de acá y esta. Definimos el botoncito. Y vamos a delinear con vino tinto esta parte del moño. Ahora con el blanco o el gesso vamos a dar luz, vamos a dar esa sensación de brillo que da el zapato con la luz. Entonces vamos a hacer estas líneas dando esa sensación de luz en esta parte y en esta. Y aquí vamos a dar un poco de luz, pero no lo vamos a hacer recto, sino en la forma en que va la tira del zapato. Y también podemos hacer otra línea en esta parte, dando forma curveada. Si vemos que nos queda muy opaco, entonces le aplicamos más blanco. En esta otra parte también de la misma manera, en forma curveada. Y en esta parte vamos a hacerlo un poquito más grueso, dando la forma de la sandalia. Y terminando delgado. Definimos con un pincel número 0. En la punta también vamos a dar un poquito de luz. Y en esta parte de abajo. Y en este botón vamos a aplicar también luz y vamos a ir ponceando, extendiendo un poquito el blanco, pero que no nos vaya a tapar todo el negro.